Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Jadi Mbakku tuh hari ini datang dan mau nempel-nempelin tulisan kayak gitu, kongsi faca kayak gitu, terus apa itu yang gambar-gambar kayak sio kan hari ini ya, tahun ini kan kayaknya sio macan ya kalau nggak salah itu. Pokoknya nempel-nempelin kayak gitu karena aku kasih lihat keseruannya ke kalian. Dan aku tuh dibawain ini. Itu khas setiap lebaran itu ada, cuman aku nggak begitu suka karena terlalu manis banget. Terus sama dibawain cemilan sama mbakku ini, itu kayak kayak tai, apa sih, tai kucing tai kucing kalau versi Jawanya. Terus ini kue, ini cemilan kayak gitu. Jadi aku dibawain sama mbakku buat ngemil aku. Aku bilang ke mbakku, nggak usah mbah, yang lebaran kan kalian, aku nggak lebaran gitu. Tapi banyak tetap ngasih buat aku. Oke. Kesibuk geng, semua lebaran.这个呢？要放哪里？可以放门，别放进去。后面那个门。嗯。这玻璃，是你呢？这个，谁贴这个？我们门呢？ 这个能扣的，朝别个来的。嗯，这个。查到了吗？
好了。好嘞，那个木子床上贴不贴嘞？膝盖床不贴不贴嘞？反正不知道啊。就打门上打一个符子吧，给他打开门上打个符子吧。放完，放这个。嗯，这个你等，放这个，放这个，那个雪的旧的，这个，这个，这个咋的呢？没呢。有嘞。没有呢。没有了。这个是小的，小的就弄小的吧。一个是还是两个？一个吗？一个，那个手机。他奶奶家那边有没有？那个有。